First ex-UPLA Martyrs Memorial Prize Money Football Tournament kepaman pon. Balipathar Sports Association Playground, Rongkimi Pathu Aklam along ex-UPLA Welfare Society Bokajan Regional Committee atum pen patirpi ponsi First ex-UPLA Martyrs Memorial Prize Money Football Tournament 2025 kachepate kepaman pon amei along manpeng alhi sarpo Chief Guest P Dili, ex-chairman KLNLF ahin pen chetongdun. Guest of Honor atum pen kachetongdun Wellesley Terang, ex-chairman UPLA, Nikonjo Kathar, ex-C-in-C UPLA and member DMB, Langming Bey, ex-deputy C-in-C UPLA, Nasing Ronghang, ex-secretary BSA, Jameson Timung, president KSA CC atum pen chetongdun. Lapen rong asar rup asar Sarkari Gaonbura SGB, GB atum pen chetongdun. Pini First ex-UPLA Martyrs Memorial Prize Money Football Tournament kepaman pon nangkok ke, kedamtang apor ahut Karbi akhei longri apharman kacherai kam pon thekji aphan pu Karbi akhei longri anokbe atum UPLA asong amen pen nangchesong bom vangbom ahut khei anokbe atum bang krepho atum khei longri apharman methang apran amoi chipi pensi Arnam arni along keduntang atum amen pen First ex-UPLA Martyrs Memorial Prize Money Football Tournament kepaman ponlo. Khei anokbe karlitang atum Karjong Harchi Arnam arni along do rengme dun longji aphan pusi ex-UPLA Welfare Society Bokajan Regional Committee meiphu Chesongbe Jensing Terang konchungbang lapen Ajay Shyam Finance Secretary atum pen birta nangpidun. Pini kachepate Kenglong FC 04 versus Songajan FC 01 chipi ponsi Kenglong FC atum kethek munak ajok goal 3 hai pondetlo. Pini opening match ingsamjin pen kachepate pachun ponlo. Arnam Langpi pen Thorom Terang, report North East Today News. Aphrangsi media korte aphan chorolo. Pini tarik 4 November achiklo lo, ningkan 2025. Pini labangso nelitum dak Balipathar Sports Association kepathu aklam mate dak Rongkimi along labangso kechengsi angdeng ex-UPLA Martyrs Memorial Prize Money Football Tournament kebi pon labangso alamthe abang ke lapulo, je nelitum ex-UPLA song dotik sek abangke dak nelitum la bang krepho ne akorte do, alangtum khei lapen longri aphan kachinghon ajoine pen dak chitim ingphat kechek pen keso kachelong pen kethi atum ta do, dak police army atum pen kachepho ahut kele amu kecho pen kethi nang atum ta do. Lasi lasonthotsi lahai bang krepho akorte atum dak Karbi Anglong mate Karbi alongri aphan khei aphan kachinghon pensi alangtum hele pen, hele rongrang pen nangchesongdunlo. Alangtum ko-an alangtum a-sacrifice aputhak pini nelitum song jut-etlo, disband kori-etlo. Kadokave nelitum chok-et aphi sitame ilitum dak ex-UPLA pudet kali, ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum sitame alangtum la bang krepho akorte atum a-sacrifice alam aputhak abang ilitum tengne nangne pu labangso kemang pen punsi ilitum pini dak ex-UPLA Welfare Society pu dolo, dak Regional Committee sitame dolo, lasi dak Bokajan Regional Committee ahin pensi pini kechengsi angdeng labangso UPLA, ex-UPLA Martyrs a-Memorial Prize Money Football Tournament abangke kebi ponlo. Labangso kebi pon alamthe ke kaprek kalilo, mane dak kadokave non laso kepathu pen punon, mate puthot la nangtum media a-through pen sitame kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame dak la bang krepho akorte atum a-sacrifice alam kadokave Karbi Anglong arat atum sitame chini nangji lapen ilitum mo mo ta phurkimo along ta mate ilitum history along ta alangtum aphan tengne pon nangne pu labangso kemang pon pensi kepathu. Ako puthot mathadam pute kepathu nelitum kebi pon pu abangke non apor ke ilitum monsam atovar alongsi dolo, lasi monsam along pulote dak kepathu pusitame dak abangke e-ok epran pen chenglok, kepathu anat kepaphrang thekji pu pen chenglok, dak do-olo akemang mane mesen atovar do pusi nelitum mathadam pensi la football kepathu labangso kechengsi labangso angdeng kebi pen ponsi nelitum step deng ponlo. la-an avelo labangso kepathu aphuthak. Labangso kepathu kepaduk la non si first lang ke sir de. Oh, la pining si first lang. Ako labangso netum kematha ke la ingdeng kethom bak netum busy pu. Lasi pining ke dak Balipathar angkang lo. Lasi lason thakthak si non moning abang ke Bokulia along si netum mane Central Karbi Anglong along si netum kebi aphansi matha ponlo. Diphu pone, Bokulia pone. Mate ako puthot kejutsi angdeng, third angdeng abang ke lake netum pu West Nijang lasi netum kepon, lasi keponji aphansi netum matha ponlo. Lapen non labangso kachepate along ene ke ko-an bak a-team dolo? Dak ke nelitum mane bai system pavepinji pusi netum ba dak ke team 16 ne hangponlo. Lasi non abang ke kechengsi lo, lake first round po, second ke quarter lo, semi final lapen final lapen lo. Round phli bak dopo.